Hais nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom viv ncaus los yog ib tsoom saib, ib tsoom niam ib tsoom txiv tag nrho nyob hauv no na. Hnub no kuv Paj Huab xeem Yaj, kuv yuav los tham txog ntawm kev peb ib tsoom poj niam nyiam zoo nkauj ntawm peb lub ntsej lub muag thiab peb lub cev yom. Kuv yuav los tham txog qhov teeb meem ntawm no, vim hais tias kuv xam pom tau hais tias peb ib tsoom poj niam los rau xab maim no kuj muaj qhov peeb los yog muaj ntau yam uas pab tau rau peb cov poj niam, peb cov niam tsev zoo nkauj. Tus twg los tus zoo nkauj, ib tug xwm ib tug li, yeej tsis pom qab hais qhov zoo nkauj lawm. Khaub ncaws los thas xab maim, zoo nkauj tiag tiag li. Nej puas xav li ntawd thiab? Yog li ntawd qhov no kuv yeej xam pom tau hais tias peb txhua leej txhua tus zoo nkauj tag nrho. Tab sis tseem muaj ib co poj niam, kuv hais rau cov uas nws tsis tau hloov nws txoj kev xav xwb, ho yog cov uas nws yeej coj zoo zoo phim phim li nws lub ntsej lub muag, phim phim li nws lub neej lub meej mom lawm ces cov no koj tsis mloog los tau, koj hla dhau mus. Tab sis cov uas nws tsis tau paub txog kev zoo nkauj kev coj zoo ntawm ib tug poj niam, ces koj yuav tsum mloog kom tag, koj yuav tsum tau xyaum hloov koj txoj kev xav no. Peb yog ib co poj niam Hmoob, peb yuav tsum tau muaj kev kawm kev paub pab rau peb. Kev kawm peb kawm tsis muaj hnub kawg kawm tsis muaj hnub tag. Hauv qab ntuj no yog koj tseem muaj txoj sia nyob, yog kuv tseem muaj txoj sia nyob, yeej meem kawm nrhiav kev kawm kev paub. Xab maim niam no kev paub kev vam meej muaj ntau tshaj plaws. Tsuas yog nej tsis txawj los muab kho tsim kho nej lub neej thiab nej tsis txawj mus nrhiav xwb. Lawv twb tsim tau tej xov tooj los rau peb thas xab maim tshaj plaws. Lub xov tooj, kev paub kev txawj ntse nyob hauv tag nrho, tab sis ua cas nej ho tsis coj los mus kawm nrhiav qhua hub nrhiav kev paub nyob hauv? Ua cas feem coob es pheej coj los mus saib yam uas tsis muaj xa lab, yam tsis muaj nuj nqis rau yus lub neej? Peb yog ib co poj niam Hmoob, peb yuav tsum tau xyaum na. Peb lub ntsej lub muag zoo nkauj txaus, muaj qhov peeb muaj txhua tsav txhua yam. Peb xav kom qhov twg zoo na, peb kho tau tag nrho. Hais txog ntawm peb lub ntsej lub muag, hais txog ntawm peb lub cev, dab tsi peb puab tau tas na, los rau niam no. Tab sis hauv peb lub siab ne peb yuav tsum tig los kho peb ib tsoom poj niam thoob ntuj tag nrho. Yog tias koj yog ib tug poj niam, koj yuav tsum tau tig los mloog thiab tsim kho koj lub siab. Yog koj twb paub hais tias koj lub ntsej muag zoo nkauj txaus lawm, kho koj lub siab, tig los kho koj lub siab. Lub siab yuav tsum muab puab, puab kom zoo nkauj li lub ntsej muag. Vim tias yog lub ntsej muag zoo nkauj xwb lub siab tsis zoo, lawv yuav hu hais tias, lawv tsis tau hais tias koj zoo nkauj thiab lawv tsis tau hais tias koj yog ib tug poj niam zoo. Peb txhua leej txhua tus tsis hais koj hais kuv, peb yeej ntshaw kom lawv qhuas hais tias tus niam tsev no los yog tus poj niam no mas zoo nkauj thiab zoo tiag tiag, nws siab zoo thiab nws zoo nkauj tshaj, nws coj tau zoo tshaj, nws tsim nyog yog ib tug niam tsev, tsim nyog uas peb yuav qhuas nws. Nej puas ntshaw? Yog nej ntshaw thiab no ces rov qab tig los kho sawv daws lub siab lub ntsws no. Yog hais tias koj lub siab zoo li koj lub ntsej muag lawm, niaj hnub no tsis hais leej twg, peb yeej kho peb lub ntsej muag kom zoo nkauj, kom leej twg pom los qhuas hais tias peb zoo nkauj, yog ib tug poj niam zoo nkauj na. Niag thaub ntawd tus poj niam zoo nkauj kawg yom. Ua cas niag ntawd tus niam tsev ntawd zoo nkauj kawg yom. Tab sis yog koj tsis kho koj lub siab na, dhau qhov ntawd mus lawm, tus niam tsev no lam zoo nkauj lub ntsej muag xwb no, lub siab lub ntsws tsis zoo, lub siab lub ntsws phem phem, coj nqaim nqaim ti ti, ib niam txiv los twb tsis sib haum thiab. Yog li ntawd peb yuav tsum tau saib peb lub ntsej muag, tig rov qab los kho peb lub siab kom phim li peb lub ntsej muag ua. peb niaj hnub muab nws kho. Yog hais tias koj xav hloov koj lub neej kom zoo, txoj kev zoo nkauj ntawm koj twb pab tau ib nrab lawm. Koj txoj kev xav yuav tsum xav zoo, xav zoo, ua zoo, pab tau ib qho ntxiv thiab. Kuv ntseeg hais tias tus neeg uas nws xav ua lub neej zoo, xav kawm qhov zoo, nws yuav tau qhov zoo, nws yuav tau yam uas zoo zoo nkag los hauv nws lub neej, kom zoo li nws lub ntsej muag uas nws niaj hnub ua, nws niaj hnub puab. Vim yog nws ntshaw kom nws lub ntsej muag zoo nkauj, nws txoj kev npau suav, nws kho tas zog, nws kho kom zoo. Yog peb lub siab na peb kho tau zoo npaum li peb cov ntsej muag na, o, kuv kav hais tias tej zaum yuav tsis muaj kev sib nrauj sib tso, yuav tsis muaj kev sib cav sib ceg, yuav tsis muaj kev tsis sib haum xeeb nrog phooj nrog ywg, nrog viv nrog ncaus, nrog kwv nrog tij, nrog txhua leej txhua tus. Yog ib tug kho xwb tsis zoo, yuav tsum coob coob leej kho. Qhov kuv muab coj los tham no twb yog kuv xav kom peb cov poj niam los yog peb sawv daws coob coob leej peb yuav tsum tig los kho peb lub siab kom zoo nkauj ib yam peb lub ntsej muag, kom tsim nyog qhov peb tsab zaj ntshis, peb tsab uas ua li lawv hais tawm rooj plaws luag qhuas hais tias yus yog ib tug niam tsev zoo, poj niam zoo. Poj niam zoo tsis yog zoo lub ntsej lub muag xwb os ib tsoom viv ncaus na, ib tsoom phooj ywg na. Zoo yuav tsum zoo lub ntsej lub muag, zoo lub siab lub ntsws tag nrho tuaj. Kuv tsis tau hais tias nej yuav tsis zoo no, kuv yeej hais tias nej yeej zoo zoo tag nrho lawm, tab sis peb ib tsoom poj niam peb rov qab los kho peb lub siab xwb. Qhov tshwj xeeb thiab kuv xav kom peb ua tshaj plaws na, yog yus ua rau yus lub cuab lub yig ua ntej, yus tus txij tus nkawm ua ntej, yus lub cuab lub yig tseem ceeb na. Kev hais lus rau yus tus txiv los yog yus tsev neeg tseem ceeb tshaj plaws. Yog koj ua tau koj lub siab zoo, xav zoo, coj zoo, hais lus zoo rau koj tus txij tus nkawm los yog koj tej me tub me nyuam ua rau neeg ib puag ncig ntawm koj ib sab no na, luag pom tau hais tias koj yog ib tug niam tsev zoo. Thaum ntawd tus twg pom los qhuas koj thiab hais tias koj zoo, ces zoo li zoo xwb na. Lub ntsej muag zoo thiab tseem txawj hais lus thiab, ua dab tsi los tseem ua zoo thiab, txoj kev xav los zoo thiab. Koj lub neej muaj qhuam xub, muaj kev thaj yeeb nyob nyaj xeeb, muaj kev thaj yeeb. Yog hais tias koj kho tau koj lub siab, peb tsoom poj niam, kuv vam thiab cia siab tias suav txij li hnub uas nej pom kuv qhov clip no, txawm kuv yuav hais tau tej zaum twb hais tsis tau npaum li nej xav los, nej coj mus xav hloov nej lub siab, hloov nej txoj kev xav. Nco ntsoov hais tias yog koj yuav xyaum qhov zoo, xyaum tiag tiag. Ib yam nkaus li peb ib tsoom poj niam peb kho peb lub ntsej lub muag, yuav tsis pub muaj ib qho hiav, yuav tsis pub muaj ib lub pob, yuav ua kom lub ntsej muag du lug zoo nkauj tshaj plaws xwb. Peb lub siab lub ntsws yuav tsum muab ua kom tau zoo li ntawd na. Nej nco ntsoov li ntawd. Tsis yog hais tias kuv hais nej xwb kuv yuav tsis ua. Kuv yeej xyaum tas zog, xyaum tas zog tsis xav pub kom qhov tsis zoo los poob rau kuv li. Kuv yeej xav kom kuv lub neej nyob kaj siab lug los ntawm yus txoj kev xav zoo, yus txoj kev ua zoo. Yog li ntawd kuv vam tias yuav pab tsis tau nej ntau ntau los ntshe tej zaum yuav pab tau nej me ntsis thiab. Kuv thov ua tsaug cov uas nkag los saib clip no thiab yog nej pom lawm pab kos like kos share xa rau nej tus uas nej nyob ntawm nej ib sab los yog tus uas nej hlub hlub los yog nej tus viv tus ncaus tus uas nej xav hais tias yuav pab tau rau nws, yuav pab tau rau peb ib tsoom niam tsev. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb.